péché. Péché, tentation du soir, chair profanée. Lampe éteinte où ne brûle aucun reste de feu. Lèvres ne séchant plus les douceurs de l'aveu. Et s'effeuillant pour tous comme des fleurs fanées. Chambre de volupté, rouge et flambant décor, dont les miroirs profonds redisent la féerie. Alcôve où la chair lamentable et fleurie offre son plaisir rose et nu sur des fonds d'or. Ô baume du péché, courtisane menteuse, muse des soirs mauvais, versant des élixirs, qui sont des entremetteurs d'amour et de désir, et du champagne blond aux mousses chuchoteuses. Douceur des seins s'offrant comme un coussin moelleux, reposer sa tête endolorie et pâle, quand l'ivresse, à travers les vins couleur d'opale, fait surgir des lits d'or sous de grands rideaux bleus. Et vers ces lits profonds, baignés d'odeurs légères, on marche, halluciné par des fantômes nus, et l'on va demander, dans des bras inconnus, la minute d'oubli d'une mort passagère. Ah, dormir, oublier tout ce qui peut mentir, les lèvres et les yeux, amante ou fiancée, étouffer les coudelles au mur de sa pensée, et clamer peu à peu la douleur de sentir. C'est comme qui dirait une agonie heureuse. On divague, on s'endort dans un énervement, et les choses au loin flottent confusément, dans l'aube du sommeil fragile et vaporeuse. Et vaincu, tout un soir dans l'ombre, sans flambeau, on enlace une chair que le spasme importune, triste comme les morts caressant sous la lune, l'ange de marbre blanc couché sur leur tombeau. Mais quel retour navré dans le matin vermeil, avec le grand dégoût d'une nuit de débauche, quand, parmi les rumeurs du plein jour qui s'ébauchent, l'âme aussi s'ensanglante aux flèches du soleil. On va comme un voleur qui s'esquive et se sauve, ne regardant personne et longeant les murs gris. On sent encore sur soi de la poudre de riz, et le reste obsédant des senteurs de l'alcôve. Il semble que l'on épande une odeur de péché, et dans le brouillard pâle où meurent les lanternes, les passants matineux plaquent des ombres ternes, comme des remords noirs au cœur des débauchés. Et dans l'éloignement, sous les lueurs accrues, qui percent peu à peu l'horizon morne et lourd, les premiers omnibus avec un fracas sourd passent en cahotant le silence des rues. Et machinalement, par un instinct secret, on va vers les maisons des cruelles amantes, dont les volets fermés ont des douceurs calmantes, et la honte n'est plus qu'un douloureux regret. On leur fait, sans les voir, des gestes de reproche, avec l'espoir prochain d'un amour partagé, tandis que tout là-bas, dans le ciel affligé, s'adoucit par degrés la tristesse des cloches.